Kadidatati nagkinari ngawan tu kadatat agbaliw agnanayon tu adatat aginayat agbinulig iti amin arigat idi damutaken nakaragrag sakta awan tinakan na a problema ngem idi agangay ket nagbaliw kan napatpatek ket kan dagiti barkadam nagbaliw kan awan ti pateken kan tinagsin na pataan ta di mo met tinakderan atong palbiyan adatat agdinanggay itirigat ken nam ay itibiyag wenno patay nagbaliw ka. Buti sika iti naibarkadan ket nalipatan mon ti pagrebengam ken kaarin na ket napatpategdan napatpategdabay ngem siya a pamilya nagbaliw kan awan ti pategen kan tinagsin na pataan ta di mo met tinakderan atong palbiyan adatat agdinanggay itirigat ken nam ay itibiyag wenno patay nagbaliw ka no apek di no sikati aw awisen na ket nagkalisto ka ngem no siyak nagpaidam ka nagbaliw kan awan ti pateken kan tinagsin na pataan ta di mo met tinakderan atong palbiyan adatat agdinanggay itirigat ken nam ay itibiyag wenno patay nagbaliw ka nagbaliw